Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон, студийы Бязырты Стелла. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта уӕрӕсейаг сенатор Мамсыраты Таймуразӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Мамсыраты Таймуразы лӕггад Фыдыбӕстӕйӕн у райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ адӕмӕн удуӕлдай лӕггад кӕныны дӕнцӕг. Абон куыд Совет Федерацийы хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕдасдзинады комитеты уӕнг, афтӕ стыр хайбавӕрд хӕссут хъахъхъӕнынады уавӕртӕ фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы национ цымыдистӕ хъахъхъӕнынмӕ. Уӕ зонд, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ принципиалондзинад адӕймагмӕ ӕвзӕрын кӕны кады тӕлмӕнтӕ, дзырдӕуы хъусынгӕнинаджы. Гаглойты Алан Мамсыраты Таймуразӕн загъта ӕнӕниздзинад, фӕрныгад ӕмӕ бирӕ азты цӕрӕнбон. Мызуры хъӕумӕ хӕстӕг къӕдзӕхӕй ӕркалдысты стыр дуртӕ. Уымӕ гӕсгӕ Транскамы фӕндаг рӕстӕгмӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Инцидент ӕрцыд дыууӕ туннелы астӕу. Автомагистраль сыхгӕныны тыххӕй уынаффӕ хаст ӕрцыд федералон паддзахадон уагдон Кавказы федералон фӕндӕгты управленийы рекомендацимӕ гӕсгӕ. Фӕндагон службӕтӕ уайтагъд ӕрӕвнӕлдтой фӕндаг дуртӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Специалисттӕ сидынц машинӕты шофыртӕм, цӕмӕй уавӕр зоной ӕмӕ лӕмбынӕг хъусдард аздахой ӕдасдзинадмӕ. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ гуманитарон ӕххуыс ныххӕццӕ Дагъистанмӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дон кӕм райвылд, уыцы бынатмӕ аластой минералон дон. Уый ӕрмӕст хӕрзаудӕн ӕххуыс нӕ, фӕлӕ сӕ фарсмӕ кӕй стӕм, ууыл дзурӕг дӕр. Хуссар Ирыстон кӕддӕриддӕр цӕттӕ у зын рӕстӕджы ӕфсымӕрон адӕммӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Дагъистаны сӕйраг горӕт Махачкалайы мэры номӕй уазджытӕн раарфӕ кодта спорты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Магомед Магомедалиев. Сегодня МЧС Республики Южная Осетия от имени президента Республики Южная Осетия доставили гуманитарный груз в Республику Дагестан. Я знаю, что народ Дагестана славился своей стойкостью и взаимовыручкой. И нам очень приятно, что мы сегодня смогли хоть немного поставить свое плечо и оказать им небольшую, но помощь. Мы всегда готовы быть рядом со своими братскими друзьями и соседями. От имени главы города Махачкалы Джамбулата Шапиевича Салавова, от имени всех горожан города Махачкалы, от всего дагестанского народа хочется выразить вам огромную благодарность за то, что вы не остались в стороне, протянули свою руку помощи в это тяжелое для нас время. Мы, дагестанцы и осетины, братские народы, показываем друг другу свое братство. Спасибо вам большое, что не остаетесь в стороне, что оказываете нам большую помощь. Это для нас действительно очень важно. Спасибо. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцыд егъау кампани. Йӕ нысан у скъоладзаутӕн сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынӕн баххуыс кӕнын ӕмӕ сын ахуыры фӕстӕ цы фадӕттӕ ис, уыдӕттыл ӕруынаффӕ кӕнын. Колледжы фембӕлд уыд алыхуызон куыстуӕтты ӕмӕ организациты минӕвӕрттимӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фенын кодтой ахуырадон уагдоны ӕрмадзтӕ, ауагътой сын мастер-класстӕ. Цоциты Фадимӕ бӕстондӕрӕй. Ӕртыккаг ӕмӕ дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолаты фарастӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ профориентацион программӕйы фӕлгӕтты цымыдисон экскурси сарӕзтой Цхинвалы бирӕпрофилон колледжмӕ. Йӕ нысан у ахуырдзаутӕм цымыдисдзинад сывзарын кӕнын ӕмӕ сын се ргом раздахын ацы ахуырадон уагдонмӕ. Колледжы къухдариӕгад скъоладзаутӕн радзырдта ахуыры фадӕттӕ ӕмӕ дӕсниӕдты фӕдыл. Хъомыладон куысты фӕдыл директоры хӕдивӕг Гуыбеты Заремӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы цы дӕсниӕдтӕ райсӕн ис, уыдон сын ӕнӕмӕнгӕй ахъаз кӕй фӕуыдзысты сӕ фидӕны царды. Я думаю, что если вы к нам придете, выберете Цхинвальский многопрофильный колледж после окончания 9 и 11 классов, вы не пожалеете. У нас очень интересно проходят занятия, у нас очень хорошие, интересные специалисты, и вы получите очень много знаний, которые вам пригодятся как в своей личной жизни, так и можете использовать свои навыки в любой работе для зарабатывания. Ахуырадон уагдоны директор Джиоты Агуындӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, тынг ӕхсызгонӕй райсдзысты алы скъоладзау дӕр колледжмӕ. В этом году мы открыли 10 отделений. У нас электрики здесь, у нас наши информационные ресурсы, у нас автомеханики, сварщики, кафельщики. У нас имеются отделения, где обучение длится год. Год обучения 10 месяцев. То есть на базе 9 класса вы пока проходите образовательные предметы на уровне 10 класса, я на простом языке вам объясняю. Дальше вы уже по специальности начинаете работать над собой. И уже к 11 классу у вас дипломы на руках. То есть вы также успеваете прийти в школу на свой выпускной. Очень хотели, чтобы вы нас услышали, вы подумали и выбрали какую-нибудь себе профессию или какую-то специальность и пришли к нам учиться. Экскурсийы рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕ бабӕрӕг кодтой ахуырадон кълӕстӕ ӕмӕ ӕрмадзтӕ. Алы хайады ахуыргӕнӕг дӕр скъоладзаутӕн цыбыртӕй бамбарын кодта йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Информацион фӕрӕзты хайады ахуыргӕнӕг банысан кодта, сӕ рауагъдонтӕ кӕй сты IT-специалисттӕ. Наши выпускники – это специалисты, которые занимаются обработкой, созданием, публикацией, хранением информации с использованием вычислительной техники и программного обеспечения. Рынок труда требует уже знаний нашей профессии, потому что в любой организации, в любом офисе, в любом учреждении, предприятии уже необходимо знать компьютер, вычислительную технику и программное обеспечение. Цхуырбаты Нинӕ та студентты базонгӕ кодта ирон национ уӕлӕдарӕс хуыйыны лыстӕгдзинӕдтимӕ. Иронау ӕй зӕгъон, йӕ ном хуыны Басылыхъ, башлик. Коста Хетагуров в основном йӕ нывтӕ иууылдӕр сты башликимӕ. Обратите внимание. Так что я думаю, но в современном стиле мы этот башлик сделали в девичьем варианте. Вот почему бы нет. Ӕмӕ зымӕгы худы бӕсты, касинкайы бӕсты ашауа улӕфт кӕнынмӕ. Уӕлдӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыд алыхуызон професситыл сӕ тыхтӕ бафӕлварын, куыд зӕгъӕм, плиткӕ вӕрын, штукатуркӕ ӕмӕ сваркӕ кӕнын. Скъоладзауты тынгдӕр цымыдис кодта автомеханикы дӕсныйад. Мӕ зӕрдӕмӕ сӕ автомеханик, мӕ фыдӕн дӕр-иу ӕххуыс кӕнын, уымӕн дӕр разбуркъатитӕ ис ма. Уым вӕййын имӕ мӕ йын ӕххуыс кӕнын. Мӕ сомбон мӕ фӕнды мӕ сахуыр уын ахӕм хабӕртты мӕ ххуыс-иу кӕнон адӕмӕн. Скъоладзауты дисы бафтыдтой Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы цы алыхуызон дӕсныйӕдтӕ ис, уыдон. Ам ис тынг бирӕ профессиятӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕппӕтӕн фӕзындис механикӕйы хабӕрттӕ. Афтӕ ма мӕ зӕрдӕ фӕзындис строительный факультет дӕр. Ас колледжы фыццаг хатт нӕ дӕн, бирӕ хатт ма хъусгӕ дӕр фӕкодтон. Мӕхи фӕндид кулинарный колледжмӕ бацӕуын факультетмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ пайда стас профессиятӕ уый тыххӕй ӕмӕ алхатт дӕр бахъӕудзӕнис аразӕг дӕр алхатт дӕр бахъӕудзӕнис, хуыйӕг дӕр алхатт дӕр бахъӕудзӕнис ӕмӕ иннӕ профессиятӕ дӕр ам кӕдон бацамындзысты уыдон дӕр. Хӕринаггӕнӕн хайады студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ скъоладзауты ӕрбацыдмӕ ӕрӕвӕрдтой рӕсугъд фӕлыст фынг. Ахӕм профориентацион мадзӕлттӕ фидӕны студенттӕн фадат дӕттынц колледжы дӕсныйӕдтимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн, сӕхи бафӕлварынӕн ӕмӕ чи зоны сомбоны сӕ кӕйдӕрты бафӕнда колледжмӕ бацӕуын ӕмӕ хорз ахуырад райсын, банысан кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Санахъоты Иринӕ. Хочется выразить огромную благодарность администрации во главе с директором колледжа Агундой Сергеевной за то, что вот нас пригласили в школу. Девятые классы, как раз уже, когда они заканчивают девятый класс, уже могут определиться с профессией. Мы пришли сегодня сюда, ознакомились со всеми факультетами колледжа. Мне очень понравилось, и детям тоже. Это и портные, это и повара-кондитеры. Столько чему их обучают. Мы послушали прекрасных профессиональных учителей. И очень вот по отзывам детей, сейчас я с ними уже говорю, им понравилось. Мне лично тоже все понравилось. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ цымыдисон экскурсийы фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ каст хӕрзад сихор. Цоциты Фатима, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад Ахуырады министрадимӕ иумӕ реализаци кӕнынц ахуырадон программӕ «Дети спасают жизнь», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хӕларзӕрдӕдзинад, ӕнувыддзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы уроктӕ, афтӕ банымайӕн ис ацы проект. Уый фӕлгӕтты Цхинвалы фарастӕм скъолайы фыццаг лекци уагъд ӕрцыд медицинон ӕххуыс бакӕныны бындуртыл. Республикӕйы ӕрыгон цӕрджытӕ базыдтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты кусын ӕмӕ адӕймаджы куыд фервӕзын кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Программӕйы фӕлгӕтты уӕрӕсейаг специалисттӕ, анестезиологтӕ, реаниматологтӕ Алексей ӕмӕ Ольга Пережогинтӕ скъолаты уадзынц лекцитӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн. Фыццаг ахуыртӕ уагъд ӕрцыдысты фарӕстӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ ахуырадон мадзалы архайдтой фӕндзай ахуырдзауы онг. Лекцийы темӕ уӕд актуалон фыццаг ӕххуыс бакӕнын чи тыхсы, уыцы адӕймагӕн цалынмӕ тагъд ӕххуыс цӕуа, уӕдмӕ. Скъоладзаутӕ сӕрмагонд манекентыл ахуыр кодтой зӕрдӕйы ӕмӕ рӕуджыты реанимацийы техникӕ ӕмӕ цӕф раст бабӕттын ӕмӕ жгуттӕ сӕвӕрын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ. Оставшейся футболкой завязываем. Как завязали? Так, чтобы не задушить человека. Берем вот так руку, ставим. Вот сюда схватку сделал. И бинтуете вот так через руку. То есть вы сможете придавить, затампонировать рану, но при этом вы шею не передавите, он будет свободно дышать. Дальше медики приедут, помощь уже окажут. Уӕрӕсейаг специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныны сусӕгдзинӕдтӕ куы зонай, уӕд бахъуыды рӕстӕджы фервӕзын кӕндзынӕ искӕй цард дӕр. В России есть такая акция, называется «Дети спасают жизнь». До 90% спасенных жизней приходится на родственников и знакомых. Соответственно, владение навыками оказания первой помощи прежде всего позволяет оказать помощь своим близким людям, знакомым, друзьям. И эффективность оказания первой помощи до приезда скорой помощи, она максимально важна и позволяет достичь более благоприятных результатов. Как правило, дети, даже уже не дети, а юноши и девушки хорошо это воспринимают, легко обучаются и, ну, данные навыки им в дальнейшем пригодятся. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы директор Зассеты Зара бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕрӕсейаг специалисттӕн ӕмӕ ахуырадон программӕ «Дети спасают жизни» организатортӕн ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг лекцийы тыххӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, лекци ӕрмӕст сывӕллӕттӕн нӕ уыд пайда, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕн дӕр. Базыдтой дзы бирӕ ногдзинӕдтӕ. Мы благодарны им за такую хорошую, интересную лекцию. Она будет полезна не только детям, но и учителям. Бывают такие случаи, когда пострадавшему не оказали первую помощь, и человек умер. Они даже привели статистику такую, что ежегодно по России 200 тысяч человек умирают из-за того, что им не оказывают своевременно первую помощь. Это очень актуально. Наверное, каждый человек, если будет уметь оказывать первую помощь, тогда сможет спасти определенное количество людей. Мадзалы архайджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, лекцийы фӕлгӕтты цы зонындзинӕдтӕ райстой, уый сӕ царды бахъӕудзӕнис ӕмӕ исчи сӕ цуры куы фӕтыхса, уӕд ын сӕ бон куыд у, афтӕ баххуыс кӕндзысты. Гӕнӕн има адӕймаг дӕр искурха ӕмӕ хъӕумбайдӕ ӕххуыс кӕнын. Ма ды дӕр уым фӕзынджын ӕмӕ баххуыс кӕнджынӕ. Ма куы нӕ бахъуад, фӕлӕ ӕрцӕуы ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ хъуамӕ зоной, куыд хъӕуы баххуыс кӕнын ахӕм зын уавӕрты. Фыццаг ӕххуыс куыд хъӕуы скӕнын, уый. Ӕмӕ уал фыццагӕй хъӕуы базонын тӕссаг дӕхицӕн ӕви нӕ, мастӕй та хъӕуы боцан ӕххуыс кӕнынмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фылдӕр уый фӕцыди, туг куыд хъӕуы лӕууын кӕнын, уый. Ахӕм лекцитӕ уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйы иннӕ скъолаты дӕр. Отаты Алена, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд конкурс «Цӕйут чызджытӕ», зӕгъгӕ, мадзалы программӕ уыд цымыдисон, йӕ хайадисджытӕ сӕхи фӕлвӕрдтой алыхуызон аивадон конкурсты ӕмӕ интеллектуалон хъӕзтыты. Уымӕй дарддӕр ма уагъд цыдысты кулинарон ерыстӕ дӕр. Равдыстой ирон сылгоймаджы рӕсугъддзинад, зонд, аивад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Мадзалы уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела ӕмӕ нын дарддӕр лӕмбынӕгӕй радзурдзӕн ацы темӕйыл. Дзауы районӕн тӕсчъынӕй уагъд ӕрцыдысты цымыдисон ерыстӕ Цӕйма у чызджытӕ. Ацы ирд мадзал уагъд цыд сфӕлдыстады, рӕхснагдзинады, курдиат рабӕрӕг кӕныны сӕраппонд. Хайад дзы райстой районы фондз скъолайы Дзауы поселочы, Къуайсайы, Гуфтайы, Хуыцъейы ӕмӕ Дзауы районы скъола-интернаты иууыл активондӕр ӕмӕ арӕхстджындӕр минӕвӕрттӕ. Нӕ чызджытӕ равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад кафынӕй, зарынӕй, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынӕй, кӕрзын кӕнынӕй, равдисдзысты сценкӕтӕ. Конкурсы программӕ уыд алыварсон ӕмӕ цымыдисон. Йӕ хайадисджытӕ уыдысты хорз цӕттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕм конкурсы фӕдыл уагӕвӕрд арвыстой развӕлгъау. Конкурсы сӕйраг темӕ ссис ирон бинонты хсӕн ӕмӕ хӕдзары къонайы мады нысаниуӕг. Мадзал у ирон традицитӕ, ирон ӕгъдӕуттӕн цытӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕгъдӕуттӕ тынг парахат сты, фӕлӕ абон мах фылдӕр дзурдзыстӕм ирон мады нысаниуӕгыл. Ирон хӕдзары ирон мад у традицитӕ хъахъхъӕнӕг, ирон хӕдзарӕн йӕ рӕсугъддзинадыл архайӕг, ирон хӕдзарӕн йӕ сомбон дарддӕргӕнӕг. Кулисаты фӕстӕ чызджытӕ фӕлхатт кодтой сценӕйыл сӕ равдисӕн чи хъуыд, уӕд сӕ номыртӕ. Мамӕ исысод кӕси азкӕнджын ирон хӕдзары. Ӕз хӕдзары рахӕсгӕнӕн кӕрдзын ӕмӕ мын тынг дзӕбӕх рауайы. Конкурсы нысан у ирон адӕмон традицитӕ бахъахъхъӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕххӕст кодтой ирон адӕмон кӕфтытӕ. Алкӕцы кафтӕн дӕр жюрийы уӕнгтӕ скодтой аккаг аргъ. Уый фӕстӕ та уагъд цыд интеллектуалон викторинӕ, фарстытӕ уыдысты алыхуызон зонадӕй райдайгӕ логикӕмӕ, дзырдарӕхст онг дӕр. Ацы этап равдыста чызджыты эрудици ӕмӕ хъуыдыкӕнынад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ активонӕй хӕцыдысты сӕ командӕты фарс. Конкурсы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты кулинарон ерыстӕ дӕр. Чызджытӕ быцӕу кодтой иуыл рӕсугъддӕр ирон уӕлибӕх чи бассивдзӕн, уый фӕдыл. Конкурс Цӕй-ма у чызджытӕ нысаниуӕгджын цау ссис Дзауы районӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Мӕ цӕстытыл уайыс алы бон ныййарӕг, Цыма та бадыс рудзынджы раз ныр. Кӕсыс ӕнхъӕлмӕ, исгӕ сӕ мыййаг кӕд Фӕзӕгъыс ды, ӕрбазынид мӕ фырт. Ӕппӕт этаптӕ ауадзыны фӕстӕ жюри, кӕцы сконды уыдысты районы администрацийы ахуырады хайады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕрӕвнӕлдта хатдзӕгтӕ саразынмӕ. Уӕлахиздзау равзарын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ алкӕцы командӕ дӕр уыд раппӕлын аккаг. Фыццаг бынат жюрийы уӕнгтӕ радтой Дзауы астӕуккаг скъолайы командӕйӕн, дыккаг Дзауы скъолайы интернатӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынат та райста горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъолайы командӕ. Конкурс Цӕй-ма у чызджытӕ ссис ирд бӕрӕгбонон мадзал хайадисджытӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта бирӕ ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Стъараполы уӕд ӕхсӕнадӕмон кафты конкурс, уым сӕ курдиат ӕвдыстой алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ, фӕлӕ уӕлдай хъусдард сӕхимӕ ӕлвӕстой не взонг ӕмзӕххонтӕ, ӕрыгон кафджыты ансамбль «Ракафӕй». Ӕнусон традицитӕн аргъ кӕнгӕйӕ равдыстой ирон кафты рӕсугъддзинад. Стъараполы сценӕйыл синтез ӕрмӕст уӕлахиз нӕу, фӕлӕ ма ирон адӕмы хъӕзныг культурон бынтӕ ӕвдисӕг. Ансамбль ракафта ногӕй бабӕлвырд кодта национ хореографийы бӕрзонд ӕмвӕзад, равдыста йӕ дӕсныйад. Ӕмӕ уый та у фыццаг къахдзӕф стыр бӕрзӕндтӕм. Хуссарирыстойнаг хореографион ансамбль «Раков» йӕхи иттӕг хорз равдыста ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл. Стъараполы уагъдцӕуӕг арӕхстдзинад ӕмӕ курдиӕтты фӕдыл конкурс ӕнтыстыты бӕрзонд коллективы цы иу рӕстӕджы рамбылдта дыууӕ фыццаг бынаты. Артисттӕ сыххӕст кодтой дыууӕ кафты – симд ӕмӕ хӕххон кафт. Дыууӕ номыр дӕр жюрийы уӕнгтыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой аив хореографийӕ ӕмӕ кафт арӕхстджынӕй сыххӕст кӕнынӕй, афтӕ ма национ традицитӕн кад кӕнынӕй дӕр. Растдӕр сын ацы хъуыддаг фӕцис ахъаз фыццаг бынӕттӕ бацахсынӕн. Национальный осетинский танец «Синь». Высший балл. Первое место. Фестивалмӕ нӕ фӕхуыдтой, бацӕттӕ кодтам дыууӕ Сингурский джаз выступать кодтам, сами хуыздӕр бынӕттӕ райстам, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕсыди, ноджыдӕр сӕ фӕндон сӕттӕ кӕнджыстӕм, ноджыдӕр ноджы ма кӕфтытӕ сывӕрдзыстӕм. Мӕ та хорз бынӕттӕ сӕм райсӕм минӕхуыддӕр. Стыр бузныг нӕ фӕндзӕн нӕ президент Алан Эдуардовичӕн, кӕй нӕм фӕкастысты фӕрӕзтӕ, ноджы ма нӕм чи фӕкасти, уыдонӕн дӕр. Алкӕцы номырыл дӕр баконд ӕрцыд стыр куыст, кафджытӕ репетици кодтой алы бон дӕр. Коллективы уӕнгтӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын ацы уӕлахиз у стыр ӕнтыст ӕмӕ дарддӕры размӕцыдмӕ разӕнгардгӕнӕн. Ансамбль фыццаг хатт иста хайад международный фестивале. Несмотря на то, что фыццаг хатт истам хайад, уӕддӕр ӕрхастам дыууӕ фыццаг бынат. Мах ацы конкурсмӕ цӕттӕ кодтам дыууӕ мӕйӕ фылдӕр. Мӕнӕн тынг шинаг у, райстам фыццаг дыууӕ бынат. Алы бон дӕр нын уыди тренировкӕтӕ, куыстам-иу нӕ сӕрыл, нӕ къухты. Коллективӕн ахӕм ӕнтыст сӕ къухты бафтыд аивадон къухдариуӕггӕнджыты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ профессионализмы фӕрцы. Раргом ӕрцыд алкӕцы кафӕджы курдиат дӕр. Мах фестивалмӕ бацӕттӕ кодтой Анна Эдуардовна ӕмӕ Инал Владимирович. Уыдоны фӕрцы Тынг дзӕбӕх дӕр выступать кодта ӕмӕ сын стыр бузныг. Мӕн фӕнды, цӕмӕй арӕхдӕр цӕуӕм ахӕм фестивальтӕм, цӕмӕй нӕ рӕсугъд ирон кӕфтытӕ ӕвдисӕм иннӕ нацийӕн. Фестивальмӕ мах бацӕттӕ кодтам дыууӕ кафт. Симд Магорский симд ӕз уыдтӕн солисткӕ, солисткӕ ӕз уыдтӕн фыццаг хатт. Ӕхсӕнадӕмон конкурсы уыцы рӕстӕджы дыууӕ уӕлахизы ӕрмӕст кафджыты курдиат банымайын нӕу, фӕлӕ ма стыр бӕрндзинад дӕр. Ӕз кафыдтӕн симдмӕ, ӕз уыдтӕн солист ӕмӕ къома кафыдтӕн къахдзуптыл. Къахыцъуптыл тынг зын уыдис кафын, фӕлӕ ӕз мӕхи бацӕттӕ кодтон ӕмӕ скафыдтӕн, акафыдтӕн. Мӕхи тынг сӕттӕ кодтон, зыдтон ӕй, зын кӕй уыдзӕни, тыххӕй тынг бирӕ ансамблтӕ уыдис, тынг бирӕ коллективтӕ уыдис мӕ нӕхи равдыстон мӕ мӕ фыццаг бынатӕн нӕ Ирыстонмӕ ӕрхастон. Ансамбль Раков ныридӕгӕн дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны ног концерттӕм, цӕмӕй сӕ коллективы аккагӕй ӕвдисой уый нысанӕн. Хуриты Дарья Коцты Рауль Тадтаты Заринӕ, информацион рагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст Къуайсайы бонӕй 4 градус хъарм, ӕхсӕвы та 1 градус хъарм. Дзау районы бонӕй уыдзӕн 4 градус хъарм, ӕхсӕвы та 0 градус уазал рауардзӕн къӕвда мидхӕццӕ. Знауыры районы бонӕй 6 градус хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус хъарм. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 7 градус хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй уыдзӕн 6 градус хъарм, ӕхсӕвы та 4 градус хъарм, рауардзӕн къӕвда. Сымах кастыстут информацион рауагъды абонмӕ студийы уыд Бязырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.